Ber apwoyo matek an mego lamwaka Margaret Odwar MP me Chua East Kitgum District. Lutwa to pa Olanya obedo to malit atika dok ma to pa Olanya latinwa oto. An macalo lamwaka Margaret MP me Chua East dong pe amedo ki dwogo gang pien macalo lamemba me palament wabedo ka yelle matek me neno kit ma myero kome kigam kwede ki dok kit ma myero wabed kwede. Cokcok jwi jwi ma wabedo ka bedo i gange me bedo kacel ki lutino ki lwak ma onongo gibedo pien lwak ka bino wan macalo Acholi Parliamentary Group omyero bene wanyut ribbewa. Lutunga lawor kom omera dong obino. Lawor maca kiketo lyel pa Right Honourable Speaker Olanya i Parliament me miyo nyut woro ki me tito lok kome. Kitito lok mapol, dano weng onongo mito lok, wun ma jo mubedo ka nenone. Olanya dong Lubanga okwanyo kwone, ma bur ma i Acholi odong matut, bur me i Uganda odong matut ma pe angeyo anga ma romo rono tyene. Dong alego Lubanga ni kite dong bur dong odong matut atika-ni, en dong obiminiwa anga ma tin dong en okwanyo olanyako-ni. Wan Acholi wadong komedi cani calo tuku lawi otul. Gin ma tye ka timme en aye lawor maca kibedo kitimo tribute i palament me Uganda me bedo ka waco lok kom Olanya. I ngeye Olanya obuto i palament ma wan wabuto i palament wabedo i palament paka piny oru wa lawor kidiko ka wacako a ki kunu me bino me ringo bino gang kany me jolo kome, lawor wajolo kome, wakelo en komedi cawa-ni tye i gange. Dong tin-ni watye ki Regional Council meeting me nyuto woro madit bot ladit Right Honourable Speaker. Regional Council meeting man jo me West Nile, Council me West Nile weng, Council me Lango ki Council me Acholi Sub-Region. En aye tin gitye ka nyuto worogi i kom ladit ma mewa, latinwa, omegiwa, dano pa dano. I nge Regional Council meeting, diki kibiyikone Olanya Kumeri Cani gitye ka yikone State Burial pien en tye ngat ma loyo Uganda lubo kor en tye namba adek. Ladit lobo namba acel, Vice President namba aryo, ka dong en. Dong kombeddi cawa-ni ma diki kibiyiko en calo state burial, wan Acholi, wan Acholi, lok pa lyel Pulanya i kare ma lyel Pulanya obino, lok obedo madwong ka jo ma lawor maca guwinyo lok ma abedo ka lokone i radio Tembo i myero gin guniang. So lok ma an atye ka lokone matek tutwal tin. ni, Omegina, latinwa dong ocito en. Wan macalo Acholi, pe wabedo wunu ca. Wan macalo Acholi, wangeyo wer ma kilwongo ni, ma kiwero ni Odong Moko Tye, Odong Moko pa Maa-ni, pire wango cwinya. To oneko lacom cwiny, bal moi moo kwac. Telle pi enoni luko ni wan Acholi omyero wabed ki mung. Ludito con ki con ka gitye i wang oo, lok ma giloko lutino matino, lutino matino, awobe ma pud tino pe gibedo iye, mon ma pud tino pe gibedo iye, ludito giloko lok ma giwaco ni moo kwac, moo laa kwac-ci ma nyuto ni tir lok madongo ma pire tek kituco i mung. Atye ka lego Acholi, wabedo wunu ki mo i iwa, lok ma pe mewa, lutino wuwek obedi. Eni to pulanya ni ogudo kom dano weng, bene tone dit. Ma an atye ka waco ki ludito Acholi, wunenowa nining? Wuketowa kwene? Ada, ada Rwot Acana, ada Rwodi, wun wunenowa nining? Wun wuketowa kwene? Wun wulokkiwa lok ango? Naka pol kare ki kare ka inen calo Rwot Acana olwongo kacokke, nongo kacokke bino ma kiloko lok mapol, ento lok kom to i Acholi ma naka yam ocakke wa con wa i kare pa min wa con. Acholi, kong ibed piny. Alego dong lulega. Wumako kong dong lega alega gat. Alego ludito tekwaro, kong dong kiwek lok moni ma jo mukene tamo ni kicito i tyet aye. Ko wucit wunu ka lamo dogwu kit ma lutinowu myero obed kwede. Latin wote ma myero obin ocak timo gin mo, ocak konyo kaka, ma en mwaka me konyo kaka-ni nongo latin tinowa oto oko. Wuneno wunu, ocora tye kwene? Oketa tye kwene? Lukec tye kwene? Olanya tin tye kwene? Gwok diki dok bedo lamwaka ba. Aa, ludito Acholi, wun dong wubino ci yiko ci ling, wun dong wubino ci yiko ci ling. Lokka ma koni dok awaco, latinna ma en tin tye gitye aketone-ni, waribbe wunu i to ma kombeddi cawa-ni tye, waweko caro me loko lok mapol ma gicito ka loko lok ma in pe ingeyo, kadi itye ki lok ma ingeyo. Ka iling kede i kur i caa ma myero kilok, ento lok me ot pe gikato kede i dyekal ata. Man tutwalle amito ciko lutela, lutela, lutela luwota, amito cikowu dok amito wacci ni wan pe waket lok me to-ni obed lok me popularizing nyo me medo wan ni wek wabed me bedo lutela. Omyero walok lok bene wun lubol kwir, omyero wubol wunu kwir bot jo ma wuneno giloko lok mucwiny ma konyo dano i kare me peko ma dano tye iye, ento pe jo ma bedo ka cupo cwiny dano ni oloko maber kun nongo tye ka kelo lok me poko kin kaka. Atye bene ka lego lwak ducu ma giromo bino ka koko minwa, wubino ka koko minwa, pien to kiwacci ni to ribo dano. In ka itimo bal bot olanya, kwa kica. Ka olima olanya timo bal boti, alegowu bene. Pe atye ka lwongo ni honourable, pe atye ka lwongo ni right kono nga, atye ka lok calo latin Acholi. Akwayo kica bot dano weng. Wuwinyo kit ma abedo ka lok kwede i kare ma olanya pud oto atoya i radio mapat pat, i TV mapat pat ma kun abedo ka wacce ni dano gutimiwa kica. Ka ce olanya obalo botgi, wan bene wabitimo kica ki jo ma gubedo ka loko lok mapol ata ma pe gingeyo ni caro ma gubedo ka lokone-ni Lubanga me polo aye ngeyo dwoko ka kwene ka ma en dwoko iye. Apwoyo matek.